Nis, ceist. An réadh tú Gaelg Reachraidh a dhiionnsachadh. Réadh tú. Ach tá me déanadh gan bíodh fuathasach déalaí. Mar sin is étar réid ceiste chur hé car son. Tá Gaelg Reachraidh marbh leis. Có tá tú dul cainnt léithe nó leis. Hanil beatha an Gaelg Reachraidh leis. Hanil Athbheochan sin atá riachtanach tháinig a dhiionnsachadh leis in. Agus tá canamhainean Gaeilg eile an atá beodh fást. Nach bear réid ceannacha sin a dhiionnsachadh. Tá baol an gan bíodh go ag seachnadh Gaeilg eile agus tú ag dhiionnsachadh Gaelg Reachraidh. Athbheochan Athbheochan Ghaelg Shruth na muille, aber mhór a bheadh an. Dé sin leis, an bear leat Gaelg Reachraidh. Well, ceart gus leor mar sin, a chiad rud le cainniú na gan bíodh go fuathasach déalaí mar a dúirt mí chanaigh. Tá boragad í a dhionnsadh an bobl, bhui dhaoine beodh. Anis, Canúint go bhfuil cláran agin de Gaelg Reachraidh, hanel go leor agin agus hanel cho páiltean agus hanel cho máisin, mar se hé tá sé tadán, agus tá hé bua a sin go siúrailte. Ach tá boragad dhionnsadh go nádarach, bhui cainnt ó dhuchas, bhui cainnt ó chús. Go hidéalach a rud de sear na go dhionnnsachadh teangólaí nó cánaithe a teangan agus sin go dhionnnsachadh nó an canamhainean sin do dhaoine eile. Ach có hé agus có hí agus cabhelid. Ach té dai nes isa an, tá me síl sin. Sé sin Gaeilg na héireann nó na hábhapa, mar a haíonn dú a dhionnsadh, agus a dhíreadh chanamhainean eile agus eile an hairí. Tá me déanadh gan bíodh iad díos cho fást chéarna le cainnt Reachraidh. Nuair a bhí tú leithe an gceann nó gacha seo nó a díoseach a fiú, ha bhíodh le déanagad ach an cainnt sin a airg bagan a chur an ormhaint de cainnt Reachraidh. Bhíodh tú chroinn go leor tá me déanadh. Ba bha rud Gaeilg aran nach cheann tíre dhionnsadh go cinnte ach tá an teann sin caillte is mór a trí. Bhíodh Gaeilg rasgail nó anada a teach déas de Gaeilg Reachraidh a chanéile a teangaí léithe in an dá áite sin leis idir. Ríist mór a trí. Bhí mí arag cuideach go bhfuil a canan fuathasach fáin in sin an eile. Ríist go mí áirteanach. Bhí go riachtanach a bhí ábalta éithris a dhéanamh chanan. Bhí an chumas sin cho cudramach le de chumas sa chanan eolas, sílí meise ceberbí. Ach is sé de cheanneag hé ach bearde rit sílí meise, tá seach leis a teangaí beodh. Agus is dé sin cainnt Reachraidh a dhionnsadh, a fachlar go háirid. Bí mí hé a cainnt ma Gaeilg Reachraidh ríist an seo, agus má tá tú i gcéirí Gaeilg Reachraidh a dhionnsadh, mar sin bí a cinslam. Mar sin bíanach leat agus mar a bha ag na seandaoine in a Reachraidh, go dúirí
dia lochart. Slán agus beannacht.